Doublé. Puissy. Või see mitte penalt, vaid see penalti ja 16 vahel. See on vist okei, jah? Kas see penalti või? Penalti ja 5 vahel on okei vist, või? Seista. Kuidas sa tundsid ennast? Ehk jälgi seda pikem puut. See on trigger selleks, et noppida käega ära. Näiteks. Yes! Tugevad käed! Lase lõdvaks, Endruts! Ja lase! Yes! Yes! Käed! Okei! Hea üritus! Hei, kiiper! Väga hea üritus oli! Yes! Yes! Vai! Super kapitan! See ei kohe krinti mulle! Lõikan välja sulle pärast! Mängi lõpuni! Jaa, püsi, yes! Püsti, tubli! Jaa, aja taga, aits!
Aja tagaits, jes! Tubli! Ja valmis, jah, püsi, jälgi puudet. Jes! Ja kinni, tubli! Hoia seda. See oli see, kus see liikumisel tegi selle puute ja siis ei olnud ele. Ja lopi! Jes! Tubli! Seda ma otsin. Jah, püsi, jälgi puudet. Trigger. Ja mööda. Ehk see trigger, sa jälgid palli. Kui tuleb see pikem puude, kohe. Jees, tubli. Leia ennast orientiire. Viimane, kiiper. Päästa au. Head poisid. Kogu aeg optimaalne. Jes. Sul jälgi. Püsti! Jääs! Liigu! Ole!
Başlar. Thank you.
Yes! Tubli!
töötaja kaitse, yes! Vai, Ei, kokku, kokku, kokku! Ja kiinni!